Ég heiti Sigríður María Atladóttir, ég hjúkrunarfræðingur á vökudeild sem nýbura- og ungbarnagjörgæsla. Ég aðstoð deildastjóri og þess vegna starf mitt margþætt. Já, ég vissi mjög fljótlega að ég ætla að verða hjúkrunarfræðingur á vökudeild. Ég fætti uppalinn í Breiðholti, kláraði svo menntaskóla með Sund og svo í hjúkrun með Háskóla Íslands. Útskrifaðist þar 2004 og síðustu ár hef ég verið að klára meistaranám í barnahjúkrun. Já, þrjá krakka, tvo stráka sem eru að kafa í fótbolta og tónlist og svo finnst okkur ótrúlega skemmtilegt að fara í útilegur. Jó, svo eigum við Kisu, hann heitir Reykur, hann 8 ára og hann á hjörtu allra í fjölskyldinni. Og hann risastór en hann fæddist alveg óskaplega lítill. Sennilega var hann fyrirburi. Það alltaf gaman að koma í vinnuna.